agus chlár fullaine na scoile faoi lán seo, agus é mar bhunthlach an éadachas gach scoilere. Tá cinnte go raibh sibh agus go bhfuil sibh ar fad ólaíoch faoin na tascaí fullaine mar mé be ceart go meach fágal leis an jobh. Tá sé crochta thar timpeall agus is dóibh chula láthachas muid ar scoil tá muid a géirí sin a chorchan cín. Feiceann go raibh sibh ar fad ealaimneach, ceangailte agus freagrach inniuh agus go fad bún a bheith sibh. Ní tharlach an lá seo gan an cún ar fad a fuairmise le cúpla míontas dóthaí, 7 anuas ó grúpaí difriúla. Coiste na dúismóirí is docht an bí ar fad atá a gcóir leis a bobal an bí tá seo réití, dhíime se réite. On na muir ar fad a heas a much inniuh ag gcuimhfar 4,000 buíochas agus tásúla an buis ar fad a fád réit le líe agus le nó. Foireann agus scoilearí cholas na bhagnis áine go háiríonn níos an cáiltú tá tú mílí a pléile seo ar agus ar nóí pobl ina sir ar nús a gúnaí a thugad chola haceach chuin nar tamid a gagu éonrad. Is téhar lá é agus is lipse é. Bula basta pé. Freisin tá fearhuaíoch agus ní mór den an cúnach san tacaigh de ansmuid ó bord éadachas agus eilúna gáile ras cuman agus ar bhun leanú na chééis sin mar scoilbheag tá sé dechar uirnta. Agus tá sé aonach bhfuil múnsaí agus cólachaithe ó scoileanna eile agus ag táid a gobarló ar fad linn inniuh is ar scola chéile a bhaidan na daoine. Freisin na thorthóirí ar fad 1,000 buíochas agus cholamhaine a cheana nó a dhéal tickets gon raffel agus feicimiad na golbún seo tá túfas dúisian nó a cheana tickets freisin gur 1,000 maithagaí. Sal runna mé na dúisina bháilm tagart a dhéine go dáin faoi sibh a dheonsa le mórtaí ó Díreach. Cosú leis an Díreach Tásúlam go bhfuair sibh ar fad faoi sibh inniuh seall beagairid ag siúl coscladaí in sir. Agus inis beidh an Brunnain. An chéad dúis a táid chun breanú ar nó Bronnastói ná bhí an duine is sinne agus an duine is óga agus tá sé seo inniuh mar is má mó agus chuir ag grandchild a Gaeilge. Gardaí. An duine sóga ná níomh ní láthairta níl sam bhfuil sí linn, bhfuil sin seo má cáilí agus an duine sin in árítaí láirta, má hagann si chun cín inis agus fóla. Sin seohfuil I bhí bháile ócé chuine muid an dúiste agus má sibh. Bog muid ar raibh mar sin go dtí scoilearí cholas a bhognis an cúcé ar dús so an daraháid sa cúcé bhí an bhirtá bhí Jack O'Donnell agus Nathan. Tucha sibh chun cín má sibh. Cé dát sa cúcé a dul go Dara ó Mílan. Má fearr. Ítach. Nus an decé scoilearí go scoilearí cholas de bhognis ná ní ra aon duine sa dáráit an sin scoilear bháin sin Michael Finn bhfuil chun seo.
Sinead Scullery full of chocolate, Manship, Wallop. Gooding Cooke Inish, Tessie Lesham Stew Hot, the Kevin Prendergast, with Dule. Top